chapter number 8, exercise 8.1-ottun question number 4. Question an hi age? ABCD is a rectangle. ABCD. Ibe hotte ekko rectangle nang dede te. Thik age? In which diagonal AC, hubo AC bo hi gorette? Bisect angle A. Ei angle A bore te hi gorette? Song song gurinei hotta det. Hoi na noi? Square hokke proof guribongoi? Square hotte olode amar all the sides of the rectangle ba of the diagram. Se back side sun ami hi guri ebong? Equal proof guri ebong na no ebong? Equal proof ole te do sibe square obo oide. Hoi na noi? Te senotte ami sebonge bego first-e equal side proof guribar bekkani. Next olode di nomborot diagonal BD bisect B as well as angle D. Diagonal BD bo hotte, ei BD bo hare hare bisect gorer? Ei angle B bore, thik age? Aro angle D boreyo bisect gorer. Te ekkuno so bego first-e ami hi likki? Ami likke di olode, ami peye de given hi di, ABCD is a rectangle where diagonal AC bisect angle A and angle C. Mane jiyan age, jiyan question anot peye, ei siyan do ami likke di, hoi na noi? Karon ini olode bego first-e jini di age, sini lega poribo. Next hotte hi proof gora pore? Amar proof gora pore olode ei jinissani. ABCD is a square. ABCD. Ibe ekko square proof gora porer. Se poredi diagonals BD, BD bolloi je diagonal form oye, thik age? Sibe hi gorette? Angle B bore song song gurine bisect gorer, aro angle D bore. Ei se dibe point proof gora porette. Bego first-e ami hi? Ek nombor bo proof guribong, hoi na noi? Ek nombor bo proof guribatte jene je ami hi likke? Ami horbe dei ABCD is a rectangle. Ei ABCD bo ibe olode ekko rectangle. Di age na nei? Te siyottun ami horbe dei angle A aro angle C bolloi tara song song obak na no obak? Angle A bolloi angle C bo. Hi karone? Karon ami horbe dei rectangle is also a special parallelogram. Rectangle oye ekko parallelogram, oi na noi? Oi na noi? Te tahole ekko parallelogramot angle un equal obak na no obak, opposite angle un? Te opposite angle A bolloi C bo equal obak na no obak? Obak. Senotte ami hi likke dei? Angle A equal to angle C. Karon opposite angles of a parallelograms are equal. Oi na noi? Siyan olode reason an. Te tahole jokke angle A bolloi angle C bo song song obak, te tara ada ada hotta uno song song obak na no obak? Karon hi hoye? AC is a bisector of both the angles. A boro bisector, C boro bisector. Te senotte half of A and half of C tara song song obak na no obak? Hi karone obak koi di? Karon AC bo olode bisector dojonotte. DAC bolloi DCA, oi na noi? Mane hotte DAC, indi hottabo, indi jibe form oye. Aro DCA, indi hottaun song song obak na no obak tahole? Karon A bolloi C bo jokke song song obak, tarar bisector uno song song obak na no obak? Obak na no obak? Ei senotte ami hi proof gorlong oi di bisector uno song song. Te aro ekkan olode CD equal to DA. Olakke hi opposite sides, oi na noi? Te ami horbe di opposite sides of a parallelograms are equal. Oi na noi? Te thik sedokken gurinei DA bolloi BC boyo song song obak, AB bolloi CD boyo song song obak, keno no obakkoi? Obakkoi na no obakkoi? Obakkoi. Te senotte hi karone oyon nodi? Karon olak opposite sides of a parallelograms are equal in length. Karon ami horbe dei indi side tollo indi side to tara olakke hi opposite, indi side tollo indi side to olode hi opposite sides. Te tara song song obak na no obak? Obak. Te tahole ami hor pelong udi AB bolloi BC bo song song, CD boyo song song, DA boyo song song. Karon ami iyot ekkan conditions piye goi di, edalloi ede jokke song song, edalloi ede jokke song song. Tarayo apos me song song obak na no obak? Te pore dide as well as angle C. Jokke ibere bisect gorer, aro ibereyo bisect gorer. Tar mane indi angle loi indi angle lo song song obak. Iyodo indi angle loi indi angle lo song song obo. Oi na noi? Te siyottun amar hi proof gorana, so that ABCD is a square. ABCD bo olode ekko square gurine proof gora porer. Onusare gurine Euclid's theorem piye na no piye ami? Ei se onusare gurine piye na no piye? Ta tarayo song song obakkoi na no obakkoi? Obakkoi. That means ami hi pelong oi di, ABCD is a rectangle with equal sides on all sides. Mane, ibe ekko rectangle, nangan hoyede mane rectangle. Kintu, hi pelong oi di, tar jiun nahi bekkun olode hi, hi hoyede, equal sides. Te jokke equal sides obo goi, sibe ekko square obo na no obo? Obo na no obo? Yes or no? Obo, oi na noi? Te ikkunu sa ole ibe hi pelong hoide, ibe olode ikko square. Te ikkunu next ejette question number, Roman number 2 bo, diagonal BD bisect angle B as well as angle D. Mane ei BD bo hi gocche, hi gocche de, B bore ai D bore bisect gocche gurinei ei siyan proof gora poratte. Te siyan proof guribatte ami hi sigi? Triangle BCD, BCD. Ei triangle lot ami hi dikke dei? BC bolloi hi? CD. Tara song song oyong na non? Ekkunu so. BC bolloi CD bo song song. Iyot tomattun question raise oi pare. Hitte tumi buji no pariba ekkunu? Karon ole ami hobor pei de opposite side are angles. Iye opposite side sun equal oi na noi? Te BC bolloi CD bo tara hi opposite sides oi na noi? Noi. Hitte equal piye goi? Karon iyot piye goi de ami already ibe ekko square gurinei. Oi na noi? Square mane olode hi? Tar jekko nahi sides agon, ei se sides sun equal guri piye goi di. Oi na noi? Ta tahole ami iyot hi piye? Sides of a square are equal oi na noi? Ta BC bolloi CD bo song song obak na no obak de? Se triangle-ottun. Ta tahole angle CDB, CDB indi angle loi, aro indi angle loi hi obo de CBD, indi angle loi tara song song obak na no obak? Karon iyot jokke already proof gocche ami opposite angle un song song, te tarar bisector uno song song obak na no obak? Ei se onusare gurinei opposite angles of a parallelograms are equal gurinei. Te ekkunu aro ekkan hi age? CDB, CDB, aro ABD, ABD. Indi angle loi, indi angle loi tara hi? Indi hottabo loi, indi hottabo tara hi alternate interior pair oi na noi? Oi na noi? Hitte? Karon igun olakke hi parallel line, DC bolloi parallel AB bo, AD bolloi parallel BC bo. Oi na noi? Jokke parallel line obakkoi, te tarar alternate interior angle ebakkoi na no ebakkoi? Ebakkoi. CBD hoye aro ADB. Indi hottabo loi ai, indi hottabo tarayo alternate interior angle obakkoi na no obakkoi? Obakkoi. Ta siyottun ami conclusion piye goi di hi, tara CBD bolloi, CBD bolloi ADB bo jokke song song piye goi, tar mane bisector odon na no odon noi? Odon na no odon noi? Bisector odon na no odon? Ta senotte baki angle uno song song obakkoi. Ta tahole igun CDB bolloi ai ABD bo, CDB bolloi ai ABD bo song song pelong na no pelong? Tar mane dibe angle-ottun di hotta amar judi song song peyoi di oi, ta tahole ibe bisector obo na no obo? Obo na no obo? Obo. Esenotte BD bolloi olode, BD line-o hi gocche de, angle D bore ai, angle B bore hi gocche de, bisect gocche de. Ami hi gocche di? Proof. Olo na no olo?